Oke okay guys, kembali lagi sama Krishna dan di video kali ini kita akan belajar chord ukulele dari lagunya Fiersa Besari yang berjudul Pelukku Untuk Pelikmu. Oke, okay. Dan seperti biasa chord yang akan kita pakai itu ada C, ada F, G, A minor, E minor, sama D minor. Oke, okay. Untuk di lagu ini tuh kenyirangannya gampang banget kayak gini. Down, down, up, up, down, up. Oke, okay. Kita langsung ke bagian verse yang pertama. Sadarkan lelahmu dan ceritakan tentang apapun aku mendengarkan. Jangan pernah kau merasa sendiri. Tengoklah aku yang tak pernah pergi. Gampang banget kan? Habis itu di bagian bridge, ngenjirengannya masih sama kayak tadi. Kita mulai. Bagiku kau tetap yang terbaik. Entah beratmu turun atau naik. Oke, buat kalian yang pengen nadanya sama kayak lagu aslinya, kalian bisa pakai kaput di fret keempat. Oke, kita lanjut di bagian ref-nya. Kadangkala tak mengapa untuk tak baik-baik saja. Kita hanyalah manusia, wajar jika tak sempurna. Chordnya diulang lagi. Saat kau merasa guna, liar hatimu, percayalah. Segala sesuatu yang pelik bisa diringankan dengan peluk. Gampang banget kan? Oh ya, kalau yang pengen salin lirik sama chordnya, kalian bisa cek di deskripsi, oke? Terus ada bagian bridge yang berikutnya, itu chordnya sama, cuman posisinya dirubah. Kalau bridge pertama itu A minor F G, kalau bridge yang ini A minor G F. Terus di bawahnya itu, yang di dalam kurung itu semua dengan nyirengnya cuma sekali karena itu variasi. Oke, kita mulai. Kita perlu kecewa untuk tahu bahagia. Bukanlah luka menjadikan kita saling menguatkan. Oke, terus nah, di bagian ref berikutnya itu bagian ref yang kedua, itu di akhirnya juga variasi kayak barusan bagian nih. Kita mulai. Saat kau merasa guna, lihat hatimu, percayalah. Segala sesuatu yang pelik bisa diringankan dengan peluk.